Momanyi Muyamana Mildred Momanyi ase oroboti ororoikeranu abantu nigo bagenderete konyora maigerio igoro yogose ase obobebu obotumeki bwa mariogo yogotindia anene ase ekiombe kemo kemanyekanete buna St Francis Xavier ekigekoragwa na Father Lawrence Nyanga ababegete meroberio yokoeneke abuna kera litko ya Lamisi ya kere wiki ngoro bara maigerio yogo chiase abantu bunenchire moyogo bakonya wetanga korwase obotumeki bwa mariogo yogotindia nabo igo emechando au eyeba ebaetana ine ase chiamate gatanyora roboti orwa sentra ya bene ekiombe gya St Francis Xavier ne ekiombe kemo gyachagetiwe na Father Lawrence Nyanga wekanisa yege Catholic ya Kisii Cathedral bunenchire yemo yokorwa maorokererio yogotanga otumeki bwa mariogo yogotindia nabo igo emechando au eyetana ine chiamate ndekega gia chagete ngoratu n'abantu abake asengencho twanyoretenga barabaria kero kende bari gwetira samane kejuwa bagatiga abande bakarosi bagatiga tokaruranga na bere bachamo usanga na abande nga nkieke baroje bakabakabwa tokamangana yayiga nekiombe kyabeire gekogokerwa mono asokoreta monchurerio asabanta abange anara ngumutindo omobe lakini kurwese nchichaga na onchure iri kurwa sokonywa na bero montonde oromo otarengo orio mutangani okwero naye ochicha sobo mogo igarigero nyore semikurwara yo gotindoka litkoria rero ababwatani korwa sekiombege korwa ne mariogo yogotindia imense ya Kenya kya nakada nigo baira chinga kibene na gutarire kiombekyo erio korwa bosemia igoro yobotumeki bwa mariogo yogotindia. Kwa hivyo katika shirika la nakada kama shirika la kiserikali tunaweza kufanya kazi pamoja na asasi zingine za kiserikali kuweza kuleta ule uhamasisho wa kuambia watu ya kwamba kuna madhara mengi katika madawa ya kulevya, na tungependa kuleta ule ujumbe wa prevention tuweze kuona ya kwamba mihadarati yameondolewa kwa njia zote zile. County government get strong negwate kindiria to bawro getting an problem ya lakini ni mbali strong lakini ntoga nyanga merero ki serikali yewe ya merero ki una nkwe community tuwabekire irate kono ikira nkiri biteke unanonya obosemi obwo bwakonyira abange emechando au yaireira abange babo kwerusia asokonyora maigerio challenges tinyinge tokonyora nasenyento umuntu okonyora nkururare munaboneka abantu bachagite baringa abange lakini asenyento yokurware onyora nga muntu taikonyora ni transport yagochira yagera umuntu ororanga ntagenda yente kibono kirwati fai Father Nyanga ni gaboria baria bonsi bakorosia na gutumeka ebinyugwa byogotindia gotiga ase obuyabwo bochenu bwebebere yabo nabo igo obugimo obuya bana abantu bali baito bagenderete batana gotiga bakorigererie ase TV yaite NDC TV onye karu umuntu okorosia ibintu bunebiga amanye ngene esumu akorosia abegete nyomba ene nyanga watugete ekere nyanga gweyiga yati achokire ye kumuti achokera bigarusia makweri nyomba na bali bakonywa wamanyenga emebere yetu ne karu ya Nyasaye omunyakerogo bwe kiombekyo Josephine Keruboni go abori abantu gikirana sama igerio ye kiombekyo erioko semi wa mange ayora bakonye ase amatukare bosio kiombeke yanki bwato bosemi ubunge no nyetari ensemo ya marwa igona iko advice abamintu bari bataranyara ko bago cyase kiombeke y'abanyare ko bago cyanyare ko batuku bwatirana torarenga into sukichi family chitegere tuko kerubo bwotibori Nyasaye gitena into tomenya no more nekiombe asaba bwatani bakumira na kera litko lya Lamisi eriokoenekia obosemia bwa bene weikereira abanke na gokonya koreta maunchurerio asama y'abantu ngoripotire gataseni kya Ndizi TV